Ginpasalig ni Department of Education Secretary Angara nga tutukan sa ahensya mga isyu kaangot sa mass promotion sa mga kabataan. Kasunod din isang panawagan sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 nga tapnaon gilayon ini nga practice magunaga ka pressure lamang ang mga manunudlo nga papasaro ng hindi man kwalipikado nga may estudyante agud lamang malabot nila ang ilang administrative performance targets. Sunod naman kay Secretary Angara, wala man sang partikular nga polisa sa mass promotion sa DepEd apang nakahibalo sa nga may nagaandan nga buluhaton kangay isang pagtutor sa maestro kag maestra sa estudyante nga wala nakapasar. Bangod sinisano sa Tiglikom ang tendency amo nga papasaron na lang ang bata. Importante man sano kay Angara ang kolaborasyon sa simbahan kag gobyerno para sa reforma sa edukasyon. Ginhalimbawa sini ang pagpartner sa DepEd sa nationwide network sa Caritas Philippines sa 86 ka diocesan social action centers. Bangod sini nga partnership sa iya, nag-uswag ang dalagko nga mga programa kagay sa school-based feeding, learning recovery initiatives, kag alternative learning system. May mga hindi sinasadyang polisiya na parang ganun ang nagiging epekto. Tulad na pagka parehong teacher ang mag-tutor sa bata kapag binagsak niya. Siyempre, ang human nature dyan, hindi niya babagsak yung bata. Diba? Tapos yung transmutation of grades, siguro titingnan namin yung mga ganun. Yung ibig sabihin transmutation, inaakyat kapag 60 ang grado, gagawing 75 yun. So, yun, naabutan ho namin yun. Pag-aaralan namin yun. Dahil pagdating naman sa mga international assessments, sa mga college entrance exam, wala namang transmutation. So, siguro dapat consistent tayo throughout the educational system.